Hello, welcome back my YouTube channel. Kadokave aphan tame arni kangsam akardom, piparek lo kardom. Si non abang ke jo neli pini ke dak NKBYD abiri kepan pon lo jo. Si non abang ke lang pon ik tha, neli biri alom nangpaklangpo. Si jo kove arong ta theroi anlo. Si langmepik anlo, si pini abang ke neli kepapan pon aja asai si deng pon atumi pini anlo kepapan pon, si non abang ke jo ho lahai henlo jong kepan pon lok lo dei guys. Si la NKBYD a-group lapen NDBCYF a-group don atum aphan tame subscribe nangcherap dun ik tha, pen like, comment kaiketa neliphan tengde ponri, matha pon tha Arnam amen pen. Si non tu nangri nangpaklang pon pon dei. Pini kepan pon ajo lo lake jo. Heyo. Pini kepan pon lok lo jo. Ingchengpik dei jo. Yo. Yo. Ingchengpik an. Ya, si. Tongsi neli arlu bom lang dei. Langmesen lo pini pan et amatsi langme-o an lo. Yo. Hala hai hana yo, pini abang ke arleng dopik an. Yo. Yo. Lang pon tha. Pini ke arleng dopik an dei, guys. Oh, lake. Si, yo, hala ke kepan lok lo. Chepadukpik an la. Ingti sang honi. Chepaduk ke. Yo. Oh, ho, lai. La Teron sangho abang lo. Yo. Yo, la Ingti sangho lo. Lake. Ingchengpik an dei. Yo. Henlo jo. To hala Teron sangho abang lo. Pini keklem atum an lo. Ingrampik an lo. Amonit chibin el halahai ta sal ladak san chom si. Hala ke. Hala palo jo, ya. Ule bang. To, nangklang kelap dei. Kepan pon lo dei. NKB sar lang pon tha. Oh, dak a-group kethe atum lake. Ya. Kove do yo dei. Guys, ya. Ya, ya, ya. Pu bethe dang paklang ponpo, mo chelang iknon nanglitum dei, guys atum. Are. Hala. Kepan amam thiang ke labang ke NDBCF atum abari abang lo. Hala Ingramchai abang ke lake NDBCF ari abang lo. La Ingramchai ke. La lingling thai abang ke parnisi netum kepan adim lo. Lapen labang ta kalang lo, chudhu netum kepan pon nanglong lo jo, lang pon ha dei. Oh. Lake NDBCF abari atum department kethom, women, general, youth atum abari abang lo hala abang ke. Labang ke NKBAYD abari lo, la pini kepan la-an arong do, lapen arong kave an ta pini kepan si kethe lo. Pen penap arnisi te complete mate ketang lo, lasi jo. Lang thai arong mepikpik an dei jo. Nangpaklang ponpo jo. Jo. Lang mepik adim. Nanglitum ta vanglo pute ning sampik anji. Aphrang kevang pen non kevang prekchet tahai lo. Lasi nanglitum aphan choningri-lo, kevangji aphansi, nangkechelangji aphansi choningri-lo yo. Kepan ponlonglo dei yo. Yo. Si pini a-video ke nanglitum aphan lapu-ansi neli paklang pon thekchotpo. Subscribe kelang lapen like comment pipelang tha puthot Arnam amen pen choningri-lo, kardom.